Pasahon ko opening mga anunsyo, enot, pagirumdom, paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones habang yaon po kamo sa laog kan simbahan, lalo na po pagmapuunaan sa Santa Misa. Ikaduwa, kan mga nakalipas na aldaw, igwa po ni nawaran nin helmet mantang nagsisimba. Siguraduhon po na secure ang sa indong motor, helmet asin sasakyan bago maglaog sa simbahan. Daiman magwalat nin bag sa tukawan habang nagkokomunyon. Ikatulo, sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom an toong kamot. An ostya, kuon an ostya gamit ang toong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Igwapo kita nin second collection para sa padagos na pangangaipo, asin maintenance kan sa tong simbahan. Nagpuon na po ang nobenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan kan Biyernes. Ini po ginigibo pagkahapon, alagad igwa pa manin pagnovena pagkaaga. Pakidara po sa opisina ang mga sponsorship return slips. Tangani na maibali ang sa indong intensyon sa misa. An pagrumdom kan kafiestahan po ni San Joaquin asin Santa Ana gigibuhon sa Biyernes petsa 24 kan bulan na Hulyo na pangangenotan kan Missionary Families for Christ. Al novena po ginigibo sa oras na alas 3 nin hapon. Sa petsa 7, primerong Biyernes kan bulan na Agosto, mapuon na po ang paglibot kan imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia asin kan Divino Rostro. Gigibuhon durante kan pagbisita an insolasyon kan mga SKK coordinator kan barangay. Sa petsa 21 kan Nobyembre aldaw na Sabado, igwapo kita nin schedule na mass wedding. Magpalista po tabi sa opisina si mga mag-agom na daipakasal sa simbahan, tangani na matabangan kan mga kaipuhan. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Muriel Sapinoso, Francia and Francis San Buenaventura, Laresma family, Mrs. Lina Bicaldo, Elmer Hernandez and family, Kimberly Satsatin, Kathleen Ann and Cedric Tom Peniol, Mr. Steve Velasco and family, Marilyn P. Elgar, Mark Dominic Salud, Mr. and Mrs. Michael Angelo Navarra, Mr. and Mrs. Click Uwida and family, as in Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa sarong petisyon, dolot ni Chris Gabriel Liabres, Girly E. Estalio. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora ni Our Lady of Perpetual Help, dolot ni Lilian Pinolio and family. Para sa kaumawan ni San Camilo de Liesis, asin Nuestra Señora de Salvacion, dolot ni Mrs. Azucena Baal. Petition for a successful operation of Angelina D. Dolot kan Sabio and D. family. Para sa kaumawan ni San Joaquin asin Santa Ana, dolot ni the Mr. and Mrs. Eddie Rule and family. Petition for safe flight, dolot ni Lenny Canieso. Para sa kapahingaloan kan Gabos, nakalag, dolot ni da Erlinda San Benaventura, Rosita Rule and family, as in Mrs. Lydia Oliva and family. Para sa kapahingaloan kan minasunod nakalag, Anita, dolot kan Elegado family, Antonio, dolot ni Purita Rabin, Antonio Sr.,
Dolot ni Rosa Rivera and family. Aurora E. Santos, dolot ni Yolanda Beloro. Berto E. Leti, dolot ni Nerma Almasco and family. Carlos, dolot kan Sedeño family. Charlene, dolot kan Sabas Maranion family. Clemente E. Consejo, dolot ni Maria Kian S. Riudique and Maria Kathleen William. Cleotilde, dolot ninda Mr. and Mrs. Ramon Luzon and family. Cleotilde E. Francisco, dolot kan Orbita family as in Mr. and Mrs. Salvador Paloma and family. Cornelio, dolot ni Rosalie N. Peñas. Eddie, dolot ni Nerma Almasco and family. Editha, dolot ni Mirna Lopez and family. Edlin, dolot ni Dobit Veletario. Ellie Mariano, dolot ni Mrs. Teresita Acompañado. Salvador, dolot kan Luzon family. Para sa kapahigaloan kan gabos na mga kalag, dolot ni Mrs. Azucena Baal, Eligado family, Girly S. Estalio asin Helen Penetrante. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Leoncio E. Marcela, dolot ni Lilian Pinolio and family. Lilia, dolot ni Leila Remorim and family. Lito E. Ambrosia, dolot ni Rosa Rivera and family. Magdalena, dolot ni the Mr. and Mrs. Salvador Paloma and family, asin Ronnie Chica. Magno, dolot ni Rosly Peliglorio and family. Melinda E. Gerardo, dolot kan Fibre family. Meli, dolot ni Eva C. Navarra and family. Mila E. Romeo, dolot ni Joseph Tampoco. Natividad, dolot ni June Casano. Restituta E. Prisco, dolot kan Abalia family. Rosario E. Abraham, dolot kan Registrado family. Rufino E. Aurea, dolot kan Agbang family. Salvacion E. Marlin, dolot ni Joseph Tampoco. Santos, dolot ni Nerma Almasco and family. Simplicia E. Ildefonso, dolot ni Helen Penetrante. Steven Ilionilo, dolot ni Mrs. Heidi Oliva. Chodolfo E. Purificacion, dolot kan Orbita family. Teresa, dolot ni Mr. Dario Mortera and family. Teresita E. Artemio Sr., dolot ni Kimberly Satsatin. Teresita E. Modesto Jr., dolot ni Janet A. Salvadora and family. Vicenta E. Igmenio, dolot ni Nani Lianza. Gloria E. Andres, dolot ni Kimberly Satsatin. Helen, dolot ni Angel Solomon. Jaden, dolot ni Cassandra Lanyada. Josefina, dolot ni Niero Lanyog. Salvador E. Monica, dolot ni Beth L. Largoza and family. Teodoro E. Robert, dolot ni Mrs. Elizabeth G. Velasco and family. Numeriano Sr. E. Teodora. Guillermo Sr. E. Natividad, gabos dolot ni the Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Felix Eleanor, dolot ni Nori Balagat and family. Ngunyan po, iyo an ikis ka-16 na Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuyang pagkabuhay, igwa nin kakulangan,
asin kakundian, siring man, an simbahan, igwanin kaluyahan. Yaon ang pagkakasala, yaon ang mga karatan na minaamawot niya tong mahali sa satuyang personal na buhay asin man sa komunidad. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipamibi niya to na matabangan kita kan grasya kan Diyos sa tuyang padagos na paghinguhang mahali ang mga karatan asin pagkakasala sa satuyang buhay asin simbahan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Samuyang tahaw, kaugmahan na daing makakahanap, kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtirikon, ni mga magturugang sa imong karon, pagtubod yamon lungkot magrarong, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti pa sa liwanag, kan tataramon, paglaong yamon lungkot magrikon, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakilaban, kan hawak asin, kan hukok na atang, pagkamot yamon lungkot magkalubog, ikaan enon ng damo sa mo. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na daing makakahanap. Sa ngaran ka nama, asikan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristo ang gaguranan tan, pagkamon kan Dios, asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa to, mga kasalan, tangani magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako
sa Dios sa mga kamahan, asin sendo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sendo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguran ng tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pagapatawadan sa tong mga kasaalan. Darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katulinungan, sa mga taong marahayan buo. Ginoong maumiing ka, pinurukyaw ka, sinasamba ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika. Huling ka, nakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang matakaman. Kagurang na nakibutong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mo pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan ko gayi an sa imong mga nasasangkuban, asin karaking ipadakula sa inda, ang mga balawg kan sa imong grasya, tani sindang mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamot, danay na magpadagos, na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Kristong kagurangnan niyamo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo ang kapahayagan, manunungod sa Diyos, na pano nin karahayan, asin katanosan.
Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Mayo nin ibang Diyos, maliban sa imo, na nag-aataman kan gabos, na mapapahilingan mo na bakong sala, an sa imong paghukom. Taan sa imong kusog, kapinuunan kan kasuriputan, asin nin huli ta kagurangnan ka kan gabos, pinapanganogonan an gabos. Taan kusog, ipinapahiling mo, kunda itinutubod an kapanuan kan sa imong kapangyarihan. Asin sa mga nakakamidbid sa imo, an kaisugan. Alagad, ika nakagurangnan nin kusog, tamang-tama sanang naghuhukom, namamahala sa mo sa dakulang pagpasensya, tayaon man sana sa imo. Nuarin man ipagbuot ang kapangyarihan. Tinukduan mo ang sa imong banwaan sa siring ng mga gibo, na kaipuhan ang suripot, magin makatawo, asin tinawan mong marahay na paglaom, ang sa imong mga aki. Huli, tinatawan mo, nin pagbakli, hali sa mga kasaalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan, marahay asin mapinatawad. Mayaman sa pagkaherak sa gabos na minaapod sa imo. Himate a kagurangnan an sakong pamibi. Hinanyuga ang tingog kan sakong pakimaherak. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ang gabos na nasyon na ginibo mo, maarabot ta magsasamba sa atubang mo kagurangnan. Asin papamurawayon an sa imong ngaran. Tadakula ka, asin naggigibo nin mga ngangalasan. Ika, O Diyos, ikasana. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Alagad ika kagurangnan, Diyos na mahihirakon, asin maugay. Matinios, asin mayaman sa pagkaherak, sa kakatotoohan. Lilinya ako asin kaugayi. Itao mo an sa imong kusog sa imong surgoon. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. An mensahe kan ikaduwang babasahon, iyo an katotoohan na itatao kan Diyos an Espiritu, tanganing tagabangan ang nagtutubod na mahali ang mga kaluyahan asin magkaigwanin paglaom sa biyaya kan kagurangnan. Himateon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang Espiritu nagsasanggawad sa satong kaluyahan. Takon ano ang kaipuhan tang ipamibi, daita aram, alagad ang Espiritu na mismo nakikimaherak sa mga inadrangay na dai kasabi. Asin aram kan nagsisiyasat kan mga puso, kung ano ang kamawutan kan Espiritu. Huli ta ang Espiritu nakikimaherak man, susog sa Diyos para sa mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu, pagbasa kad Ebanghelyo susuki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa Roman na parabola, inusip ni Jesus sa katawuhan. Ikakabaing sa kahadian kan langit, an sarong tao na nagsabuag nin marahay na banhi sa sayang uma, mantang nagtuturog an mga tao, uminabot an sayang kaiwal, nagsabuag nin maroy-paroy sa tahaw kan paroy, asin huminali. Kan magtubo ang tinanom asin magbunga, dangan man nagluwas an maroy-paroy. Nagdulok ang mga surgoon kan kagharong asin nagsabi sa iya, kagurangnan, bakong marahay na banhi ani sinagbuwag mo sa imong uma, napano ta igwang maroy-paroy. Nagsabi sa enda, kaiwal na tawo ang guminibo kaiyan. Ang mga surgoon nagsabi sa iya, but mo kaming magduman asin gabuto nidto, nagsabi, dai tatibaad, sa pagtipon ka maroy-paroy, magabot man nindo an paroy, kaya pabayae na magtalubo ang duwa, sagkod sa pag-ani. Asin sa aranihan, sasabihon ko ang mga paraani, tambakan ngo na ang mga maroy-paroy, asin upong-upunga, tanganing masulo gabos, alagad ang paroy, tipuna, sa sakong tambubong. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mabasa po, ang agabo sa misa ngunyan, migbasa po kami ka surat pastoral ka na Catholic Bishops Conference of the Philippines, CBCP, na ang titulo, Madya kamo, gabos na napapagal asin nagagabatan. Surat pastoral dapit sa karahayan, inisip asin buot, pagmahulog asin paglaom. Namumutan mga tugang ni kay Kristo, kadaklan sa to nagpapaasan nin mga hilom na kagabatan. Ani ba nakikitusayan sa kahaditan, depresyon, adiksyon, kamunduan, hinagpis, o iba pang kasakitan sa isip asin buot. Ani ba hilom na nagsasakit kan kulog nin kadukhaan, kawaaran trabaho, pagkalunod sa utang, iriwal sa laog kan pamilya, paglipat e erokan o kawaraan nin paglaom. Dahol ang hilom na nagsasakit, takot na mahusgaran, na dai masabotan o isikwal. Igawang mga tao na nagpupuon magtubod, nan sandang buhay, mayo na nin saysay. Bilang sa mga obispo, mawot mi enot sa gabos na magsabi sa lambang saro na nasasakitan, dai ka nagsusulo-sulo. Ang Diyos na momot sa imo, daing sisayman sa mga nagsasakit, an isinikwal ni Jesus. Nagdulok siya sa enda, nagimate, nagduta, nagbalik sa endang dignidad, asin isinaro liwat sa komunidad. Ang simbahan inaapod na siriman ang gibuhon ngunyan, ang simbahan namumuot sa endo. Anhelang sa isip asin buot, bakong tanda nin maluyang pagtubod. Bako ining padusa kan Dios, siring sa ibang helang, dapat ining masabotan, maninigong mangnuhon asin pagmalasakitan. Lambang persona anuman an sa iyang kamugtakan, nilalang, sa ladawan, asin kabaing kan Dios, asin igwakan dai nawawara, dai nababawing dignidad, na dai na mapapara nin anuman na kahilangan. Ang mga isyu dapit sa salud nin isip asin buot, nagiginang lakop sa satong nasyon, urog na sa mga jóvenes. Sa likod din mga numero sa statistics, yaon ang tunay na persona, sarong estudyante na lulula sa panggigipit, pangaapi, asin salang pagusgar, sarong magurang na nalulun sa sugal, sa utang, sarong OFW na rayo sa siyang pamilya, sarong biktima nin pag-abuso, sarong maedad na nagsusulusuro, sarong nalulong sa adiksyon, o sarong pamilya na naghihinagpis
sa paghugot nin mahal sa buhay. Day kami makakataram dapit sa salud nin isip asin buot kung day kami magtaram dapit sa mga tunay na kamugtaka nin sa tong banwaan. Kadukaan, kawaran nin trabaho, inhustisya, pagkawasak nin mga pamilya, mga sakuna asin kalamidad, pangibang nasyon asin an nagdadakulang salot din pagsugal sa internet, asin iba pang adiksyon na nakakapalala nin pagsakit kan isip asin buot. Ang mga ini bako lang mga personal na kagabatan, kundi kagabatan kan sosyudad na nag-aapod sa to na mas makusog na makisuparo. Minibidbid, manyamo na kita nabubuhay sa digital age, kung saan ang teknolohiya as in artificial intelligence nagtatangro nin naibang pagkakataon para sa pag-adal asin pakanood, sa pagkamalikhain, sa komunikasyon asin sa paglingkod o rognasa sa tong mga holiness. Alagad, ini mismong mga teknolohiya kunday babantayan pwedeng magdugang sa kahaditan, kamunduan, daing datang komporasyon, cyberbullying, adiksyon, at iba pang huma sa katiwasayan ni isip asin buot. Ang samong simbag bilang simbahan, nagpopoon sa paghinanyog asin sa pakisumaro, labang parokya, pamilya, SKK, eskwelahan o institusyon katolika pwedeng maging lugar kung saan ang mga tao makakamating ligtas sa paghagad tabang na daing takot din pagkasupog o pagsikwal. Daing sisayman an magsasakit na siya sana. Hinihikayat niya mo si mga nakakamati ni mga kadipisilan sa isip asin buot na magdulok sa paghagad nin tabang profesional kung kinakaipuhan. Ang paghagad tabang medikal o psikolohiyal bakong kakulangan nin pagtubod. Ang Diyos no na kaumayan parati minagikan sa dusay na paglingkod nin mga doktor, psikolohista, tagapayo asin iba pang caregivers na mga trabaho sa mong minimidbid na asin pinapasalamatan. Mawot ming magtaram orog na sa mga pamilya na nagmumundo sa pagkagadanin mahal sa buhay, huli sa paghugot. Ang simbahan, nagpapaubaya kan sa mga mahal sa buhay sa daing sukol na paggahera kan Diyos. Hulitaan makuring pagsakit sa isip asin buot, nakakaina nin personal na responsibilidad. Dahil kita dapat na mawaran nin paglaom sa daing sagkod na kaligtasan nin mga taong naghugot. Sa kamot kan Diyos, yaon ang labang bagay na may buhay asin an hinangos nin bilog na katauhan. Day tabi kamo mawaran nin paglaom. Kung day kamo nasabotan o day nakamate nin o kung nakamatin magsikwal sa loob kan simbahan, sa panahon nin sendong pagmundo, nagahagad kami nin kapatawadan. Sinasadolmi ang sa mga padi as mga nagtatrabaho sa parokya na antabayanan ang mga pamilya na may pagmakulog sa pagselebrar kan rito nin paglubong sa kan simbahan, susog sa mga patakaran kan simbahan ngunyan, asin magharubay kan paglaom na makukua kay Kristo. Sa pagsabi niya mo kay ni, liwat ming tinautawan doon ang kabanalan kan buhay nin tao. Lambang buhay nin tao, poon sa pagpangidam, sa god sa kagadanan, sa grado hulita ang Diyos, nilalang susog, hulita ang tao, nilalang susog sa ladawan, asin pagkabaing sa buhay, asin banal na Diyos. Bilang sarong simbahan, nanunuga kami sa pagmukna nin mga komunidad nin pakipagsabatan sa pagpara kan digta sa dangal o pagpakusog nin tarabangan asin sa sarabay na paglakaw sa paglaom. Tani ang lambang persona inaako, inaantabayan asin talingkas sa digta sa dangal. Inaalokmi ang mga parokya, mga komunidad relihiyosa, mga SKK, asin mga eskwelahan na magtaguyod nin makatotoohan na urulay-ulay dapit sa salud nin isip asin buot. Saka magpakusog nin pakipag-ugnayan sa mga pamilya,
mga profesional as mga institusyon nin gobyerno. Orog sa gabos, magigitang mga komunidad kung saan mayo nin nasusupog maghagad tabang, mayo nin hinuhusgaran hulikan sa edang mga kasakitan, asin mayo nin binabayaan na sulong magpasan nin mga kagabatan. Bilang mga komunidad nin pagtubod, ginigirumdum ta sa sataw mga pamilya na mga may helang sa isip asin buot, ang mga nag-aataman senda, asin ang mga pamilya na nagpapaasan kay ni mga kagabatan na maipagkamot asin hilom na kusog buot. Hinihikayat mi ang labang parokya na magtugdas ni mga counseling groups na maging regular sa pagpakumpisal, na magpamibi para sa karahayan nin isip asin buot, kaumayan asin paglaom sa selebrasyon kan Eucharistia, sa kaibang mga pagdebosyon kan komunidad, tanganing mayo sa mga nagsasakit, an makamati na siya nalingawan na, asin ang gabos makakua nin kusog, sa mapagmalasakit na kugos ni Kristo, asinin sa iyang simbahan. Si Santa Maria, ang karahayan nin mga naghehelang asin ang ranga nin mga nagsasakit, mag-antabay sa gabos na nagsasakit sa isip, hawak asin kalag. Tabangan niya kita na makakuha ng grasya na maging simbahan na naghihimate, nagpapaumay, asin sarabay, naglalakaw sa paglaom. Sa ngaran kan Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Reverendissimo Gilbert A. Garcera Didi, Arsobispo ng Lipa, Presidente kan Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga kamahan, kang lalang kan langit at sindaga. Asin kay Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Ipinangidam, huli kan Espiritu Santo, namudagi Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanigatulong aldaw, nabuhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos sa mga kamahan. Hali naman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang banwa na panoonin kaluyahan, darahon ta ang sa tong mga pangangaipo sa langit nun Ama. Nasa sayang dakulang pagkahera kasin pagkamuot, maawot na kita gabos, makaligtas, asin makaabot sa pakasabot kan katotoohan. Ang simbag, kagurangnan hidenyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kan gabos na tawo na pinagkatiwala sa inda, urog na ang mga dukha, asin daing sukat, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbidnyato ang karahayan kan lambang saro, magin mamumuton na kapwa, asin maglikay na maghatol o magtuligsa sa mga napapasalang dalan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga nalalagalag sa makasaklan na dalan, asin nakakamate nin kamundoan, kahorasaan, asin pagsikwal, mapukawan kan paglaom, sa pagkaherak asin pagkamuot kan Diyos, asin makabalik sa tamang dalan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, mga nagsusolo-solo, asin mga nagsasakit, magkusugan buot, asin bendisyonan, huli kan pakasabok bot na ang Diyos, danay na namumuot sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa saindang mga kasalan,
asin magkamit nin katuninongan sa langit, sagkod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangan ninyo gaan sa Langit no nama sa kapangyarihan kan sa imong pagkamuot, danay nagaanduyog sa mo. Tabahan kami na dai magambala kan mga kasibutan kay ning kinaban, asin dai madaog nin karatan sa samong pamuhay-buhay. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Gibo asin kagtao, gabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan. Kapos palaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, naimabilan ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagibo asin kagtaon, kabos itinahugay mo. Maninigo asin maganos na nanay, asin din sansain magpasalamat kami sa imo. Tigdog David. Kami sa Tugang tanganian sa kuwasensyo ng atang, maako malugod kan Dios sa mga kamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na sa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba ng mga dulot susog sa tugon. Ako ang sakripisyo niya mo. Ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkoban mo asin pabanala kan kabaing na bendisyon siring sa mga atang ni Abel. Tanganing an idunulot kan labang saro sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan. Huli ka Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay si minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makamahan na dayong kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin nagihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamate kami arwal daw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na dayong kasagkoran.
Ta igwa kan mga edot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang Misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan gabos na angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, manok ang sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang hinadidig sa ngaran ng kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurang na ni kanang banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong Espiritu, tani para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang na Jesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat. Binakini asin tinao sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan kay ni, tayo sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, paggawa niya manin kalis sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom kay ni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapangaletan niya mo. Ang buhay mo iwan, ipinapahayag sa kanya ikaw magkatulog. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagagadan, asin pagabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Leon, asyanan sa mong obispo si Alexandro, asyanan gabos na klero. Siriman giramdama sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asyanan gabos na mga gadan. Dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose seng esposo, kan mga banal na apostoles,
asin gabos na santos, nakaito pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigog magin keras, kan buhay na deng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natugduan kan mga nagakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yamon sa langit, ang panalon, ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muya niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin aray kami ang narahasa subok, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni binawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay si dagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ano katuninungan kan kagurangnan,
danay na mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. magpatanarauhan kamo nin katuninungan. Uyang kordero kan Dios, uya nagpapara, kan mga kasaalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Uyan na sa mga kamot, nabingi pa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa paginkulang, na ipinatoninom, nagsiyasahat naghapot, an ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso.
mabuhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyahan, mautot sa imong kaokan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbaya, pagdurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakabano. Ang panugang pamahanap na hinihinaw, minsan kuyang lukang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamahanap na hinihinaw, minsan kuyang lukang puso. Minsan kuyang lukang puso. Uyan na sa mga kamot, nabihi pa sa kaipohan, sa irarong ninbo, karo igwa pagintulang, na ipinato ninong, nagsiyasahat naghapot, an ika namibida, nasabutan ang namatean. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Maluhod po ang gapos. Pamibi para sa Jubileo kan Parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa saimong atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 na kabangang siglo, ika ang samuyang naging pailihan. Sa lambang momento kan samong kasaysayan, ang sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, ang henerasyon ni mga kapadian, relihiyoso, asin mga laiko na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay.
Banal na Espiritu, baguhaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileyo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga hovenes na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang paggirumdom kan mga nakalipas, kundi magin burabod nin bagong kusog, nin pagtubod para sa samong komunidad, asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan, asin angustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos, ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, kaugaying hilinga, an sa imong banwaan, asin ang tinukduan mo, kan mga misteryong langit nun, gibuhang mga balyo, halis sa daan, pasiring sa bagong buhay. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ako po mga announcements. Ako po second collection para sa maintenance at sin pangangaipukan simbahan. Ikadawa, prek-seminar, ang bagong schedule kan prek-seminar, giibon sa petsa 1 asin 2 kan Agosto. Ang prek-seminar iyo ang saro sa mga nangungurog na programa niya to orog na sa taon na ini, ng tema iyo ang renew, katakod sa pangadam niya to sa pagselebrar kan jubileo sa parokya. Ikatulo, installation kan mga parish coordinators kan SKK. Sa Domingo, petsa 26 kan bulan, gigibuhon ang installation kan mga SKK coordinators durante kan misa sa alas 8 nin aga. Sinda po ito mga nag-atender kan mga seminar kan nakaaging Hunyo 27. Parish Night, ikaapat, Parish Night, sa petsa 25 kan Hulyo, aldaw na Sabado, gigibuhon ang Parish Night sa patio, pagkatapos kan huring misa novenaryo pagkahapon. Igwa po nin programa sa patio pagkatapos kan misa sa hapon. Ikalima, tinagba procession, siring man na misa tinagba procession, gibuhon sa petsa 26, aldaw na Domingo kan Hulyo sa oras na alas 3 nin hapon, bago ang pagprosesyon. Ang regular na alas 4 misa, maging alas 3, saldaw kan kapestahan. Ikaanom, penitential walk pasiring sa Paloyon. Sa petsa 28 kan Hulyo, aldaw na Martes, magagiwa po kita nin penitential walk pasiring sa parokya ni Nuestra Señora de Katipanan sa oras na alas 5 nin aga. Pagkatapos kan prosesyon, magagiwa po nin misa sa oras na alas 6 nin aga sa parokya. Magdara po nin tubig sa pagprosesyon. Kapito, Field Mission Sunday sa petsa 26. Iyo manahuring Domingo kan bulan na Hulyo, kasabay na isiselebrar man niyato ang Field Mission Sunday sosog sa kabutan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines. Available po ang sobre sa opisina kan sa tong parokya. Mga birthday celebrants na po.
Matindog po ang gabos. Diyos na paglalang, nin gabos na uya sa kinaban, idunudulot niya mo, an sa mong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugan sa muyang mga pamibi, para sa imong mga surugoon, nang unya nagsaselebrar kan siyang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuman mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, tani padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bedisyonan mo sinda sa pakabanala, siring manan sindang pamilya, iray mo o sinda sa tentasyon, kahilangan asin ano man nakatibaadan, tanindanan sida makapaglingkod sa imo. Ininahagad mi, Huli Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. binisyonan kamo kang Diyos na makamhan, sa arang anama, asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat po, Diyos, maraming alo kaninyo ng amin. Maraya daw man po. Pitongpulo may 5 taon sa tong ginigirumdum. Ikan sa enot na banhi, simbahan kan kases. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingowa. Ita magkairiba, sarong hawak ni Kristo.